Uttar Pradesh ni Varanasi ni kaisa wanama sisasa kaisa patimung patiwi thangka omo wngkha bwrwi khoroksano 7 din romu lagatar tei jona chwlarok miruwi dol bodol khe Romphere mani kaisa mangpila kasawi phaikha omono twiwi Bharatni Pradhan Mantri Narendra Modi khuk kengkha tai bo tamasaka hadikhe salainai moni twiwi kisa kok norok nai tongdi ani channel o paiyasak. Uttar Pradesh ni Varanasi wngkha adhyatmik sohor hwnjago. O Varanasi ni hotel no chini Pradhan Mantri Narendra Modi Lok Sabha ni chunav ni sangsad bo wngo. Tai o Varanasi no tabuk kaisa belai no wanama sisasa kaisa patimung patiwi thangkha. Pura Bharat no wanari rwkha o patimung omo wngkha bwrwi 19 bosor umorni bwrwi khoroksa no tei jona chwlarok miliwi lagatar 7 din Romphere mani kaisa mamla kasaphaimani. O mamla jephru social media o kasawi phaio joto phaisinggo no chorchani bishoy wngkha. Hwkhe o patimung bahai patikha saimangkha thangnai March mas ni 29 tarik ni simi o bwrwi kwmamani tai 4 tarik April o bwrwi no nesani haloto kai obostao khe mankha hinui chwng koktwmani bisingtwi saimanmani. Saimangkha bwrwi no jete jona Romphere nairokni bisingo tongo bini sinijak borok 12 jona tai tongo 11 jona ogyat siniya borok. Tai a 12 jona sinijak borokni bisingo no tongo bini ex schoolmate tai bini Instagram fan rok hinui chwng khoborni bisingtwi bo chwng saimangkha. Saimangkha Romphere jana bwrwi 29 March ni dino bo bini doli nogo thangna hinui thangmani tei bini doli nogni kiblima jorao no bono bini sinijak dolok cafe o tlang thangui bono aro nesali podaartho charuwi bono Romphere ka tai bini logi tei kwbangma borok no Romphere ka hinui koktwma kwchai phaimani. Tai o bwrwi no mwtwikhe no 7 din onyono jagao twtlangui Romphere mani kaisa mamla kasawi phaikha. Saimangkha 7 din lagatar bono jagao bodologjagui dolobodo babe Romphere jaka hinui. Kokhono cafe o kokhono hotel o kokhono highway o wngya hwnkhe keboni nokni sat sakao twtlangui o bwrwi no nesani obostao dolobodo babe Romphere ka hinui mamla kasawi phaimani. Tai o bwrwi 29 March ni simi kwmajak tongmani bagui bini nukhungni borok rok police station o thangui gumshooti ni report kaisa swrwimani. Ulo o bwrwi no besud haloto khai 4 April ni tariko khe mankha ulo nukhungni porbani thani yapri rwjakha kintu bwrwi mwtui hai poristiti o kwrwi je bo bini thani tamo wngkha bini sago tamo patikha bo saimaliya. Ulo bwrwi saljani pore hush phaimani pore khai bo bini nukhungni buma buphaso no sai khwnarwkha bini thani tamo wngkha bini abidi kokrok no. Ulo nukhungni bini babu police o thangui FIR dari khaikha je bini bwsajak no 7 din romwi tei jona chwlarok Romphere ka hinui aroni bising tongo 12 jona sinijak borok tai 11 jona ogyat siniya borok hinui. Tai jephru police ni thani o case mamla sogoyo police turon janch partal khaiwi 9 jona no romkha hinui chwng koktwma bisingtwi saimangkha. Tai o 9 jona no koto pes khaijagui 14 din ni remand jail o ohorjaka hinui chwng koktwmani bisingtwi saimangkha. Amoni bade bo tai khorok tamno bo romkha hinui chwng khoborni bisingtwi kasawi phaimani nukha. Hingka khai total o mamlao tei jonani bisingo 12 jona aropi no romkha hinui koktwma kasawi phaikha. अपडेट है सर इसमें 9 लोगों को अरेस्ट कर लिया गया, रिमांड मिल गई, बाकी लोगों के लिए भी जल्दी अरेस्टिंग हो जाएगी। Yang chini Bharatni Pradhan Mantri bo salsani bagui Varanasi dorao thangmani tai bo Varanasi ni dorao thangkhaino aroni police commission bai malaiwi o tei jona chwlarok bwrwi khoroksa no Romphere mani mamla ni twiwi bobo kok saka. Yang police rok janch portal khaimani pore khai saimangkha o mamla bai kwrwjak tongo kaisa halukchai twi tomung tongmani kaisa racket ni proda fash wngkha. Saimangkha o mamlani khoroksa main doshi no romkha hinui mung Anmol Gupta hinui. Saimangkha o Anmol Gupta wngkha
o racket ni mastermind hinui saimangka o Anil Gupta haluksa tei kaisa racket no chalugui tongo hinui tai bini under o 15 jona chwla rok no agent khai tonika hinui bo kaisa news koktoma o kasa phaimani racket ni shikar wngkha 19 bochor ni Romphere rinai bwrwi saimangka je Anil Gupta mungui je main dusi tongmani bo wngkha kaisa cafe ni malik je cafe o twlangui bwrwi no Romphere mani saimangka age o Anil Gupta 2 bochor swkang lama o chowmin phalmani kintu bini bwrwi rok no ব্যবসা hamya khiklaiui kaisa racket bo chalukha amoni bagui 2 bochor ni bisingo no bo kaisa cafe ni malik bo wngui thangkha hinui koktoma kasa phaimani saimangka bo bini cafe o thangnai bwrwi sikli rok no puila o rang sarano magwnang nasili potato chario hinui ulo a bwrwi rok nasili potato chanani adat wngui thangka kai o bwrwi rok no mutui hai hamya halugo kwrwng rwo ba bwrwi rok ni video swnamui blackmailing tai bwrwi rok no mutui hai rekato chalo khiklaio hinui o cafe ni malik Anil Gupta ni mungui dusi kok silchajakmani tai police rok ni jat patalo saimangka je cafe ni malik Anil Gupta ni yak sudo Uttar Pradesh Varanasi simiya Bihar tar West Bengal o bo bini karoibari choli tongo hinui yang police rok natugui tongo badbagi je aropi tongnai rogo romwi tikhlainani bagui hingka kai social media o jefru o mamla kasui phaio pura Bharat o wanarwi sibika bahai khe kaisa bwrwi no 7 din romwi lagatar 13 jona chwla rok Romphere mani kaisa mamla tai amo banyo kaisa bwrwi ni biswas bo bai thango je bahai khe kaisa school friend tongnai ex school friend bini friends rok bahai khe bono bini biswas no mutui hai khe tar khaiui bwthari sibimani hingka kai norok bahai ma tongjaka o news khwnaui tai norok o news khwnamani pore tamo sikha mankha uansuk nasikdi je o dunia o kebono biswas khainani joggo borok kwrwi khe hinmano tamoni hinkhe o mamala no kwrwngjak tongo ex school friend tai Instagram friend rok ni hamya tongmungni hamya bebohar rok sana thangkhe dol no phano se bises khainani jukliya hingkai norok bahai ma tongjaka ani o video no nugui jodi no norok ani o video no chajagui tongkha ani channel o like subscribe khai di mutui hai tebo kotal video rok manani bagui।